Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B.
Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Nilwalhati kita sa lupa pagkaganap ko ng gawan na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ang kaluwalhatian aking tinamo sa iyo bago ang sanlibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nangakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay binigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo, ay ibinigay ko sa kanila at kanilang tinanggap at nangakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinidalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang dinadalangin ko, kundi ang mga sa akin ay ibinigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo at ang mga iyo ay akin at ako'y lumalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan. At ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan. Yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan. Yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan upang sila'y mangagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita at kinapuotan sila ng sanglibutan sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, nagaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko inadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, nagaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paano ako iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila ay pinabanal ko ang aking sarili upang sila naman ay mga pakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang dinadalangin ko, kundi sila rin naman na nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kaluwalhatiang sa aking ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila, upang sila ay maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila ay malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ay ang sa akin ay nagsugo, at sila ay iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumoong kasama ko, upang makita nila ang kaluwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin.
At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan at ipakikilala ko, upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Manalangin tapo. O malamig pa, o ini po ing kayaldawanan ing kay kaming tamanyamba. Diyos ko, miti pong kay po ikeng mikakapatad nagpagpasalamat kay po kay ka, kinabos mo kami. Kilubning kay bukas siya ni mampung pati nga po na inikabos mo kami. Ginoo, nung may nakit ka mang pamagkulang ka rin kay kaming anak ko matwa, Ginoo, patawaran mi kengan. Diyan mi kepong kalamating kabyas niyan papunta keka. Diyos ko, mi tipong kepo ngeni, sasamba. King Espiritu ang po king katutuan, barakang samban king panga Espiritu mo, Diyos ko. Ginoo, paligayan da ka sana. Ding ke kang anak ngeni. Diyos ko, manyang kepong mamaus pasibayo. Waman po, Ginoo, may nakit ka mang pamagkulang ngeni kay kami, Diyos ko. Maging kabyas na niya sana, kikareng anak mi ngeni. Ginoo, ini po, ning kapatad ming, miri ng pagsubok king kayang biya, Diyos ko, lalo't lalo na sana, dinan may pang sikanan at pakaban mo ring aldora pa rin. Kaya kang karing kayang anak. Diyos ko, lalo't lalo na sana, lalo pa sanang magtibe king kasarpantayanan. Ginoo, makanyan mo po patnubayan ng balang metong ikeng mikakapatad Diyos ko. Ini pong kayabakan na ini. Ginoo, karing pinili mong kasangkapan. Diyos ko, maging dinan mo ngan sana po ditang pasabing paibat ke kahit pa, makanyan mo nga sana po, ipasyag ke kami, bakeng malyaring maminto, at tukyang king kang panga Espiritu. Diyos ko, ako na po lubos salaysayan din ka na akong pamagsalita kay ka Diyos ko, lalo't lalo na, ikay hanggang anak mo, ngening kaurasan na ini, bendisyonan me po, ing balang metong, Ginoo, manibat po ngayon ang gana po king wakas, iyan na sa Diyos ko.
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Doktrina ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungan na uukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnay ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita. Sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroong lamang iisang Diyos na walang hanggan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ang pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat ng bawat panggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu na pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi nasa lahat ng bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na Espiritu, kabatlayahan sa mga tao ay isang katotohanan napatunayan na mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya ng panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinapakilala ng medyumidad.
yo'y kongan king mako tuliron ampong ka rampatan papunta king Diyos lugod yat kabias non long dapat amayop layang kaligtasan ing kalam naning Diyos balen ko ke kayo king bayeng ampunan suyot kaladwo bangking aldo bukas balen elon toyo ing magkulangan niyo tawo king dapat no pakikwanan yasa o tawong mag-aral ding ang tingkapiw king Diyos at tungkulon pakikwanan Yuso ikayo ikongan ing mga sadsad ko ang gaking taulino ning ke kong inawo bang mayakit kayo tuneng mangyayari kareting obrayo waag katan kulo dating sariliyo king lalo pang may giting magsipaminto ganakan mo balen oras yung giguluan kasalpon tayanan mitik dokongan
Nabitasan iyo ikayuwi ko ngon tinong kayigiton dapat iyo ikongan ngonaning amanong binye ko ke kayo at agkatan kula deng balang puso yo maniwala tali ke kong pangayat yo metong mo'y ngupoyo pakatandaan niyo ngeningiting bage king kekong tipunuan wo at kaya beye kalangitinon lalo sa nung may git pamilyang melakwan lalo yung idagol lugod king panamdam ngonaning amano lalaking atiyo soloking palad mo waye papatdan mo nune lalong maigit at palablaban mo lalo na kareteng pamilyang abe mo metong mo sa takbong kasalpon tayanon bakit yupin king Diyos metong mo'y panamdam kasalpon tayanon wapintig dakongan sumulong ingke ko kuadwan bandan napakarin ning paman walayo wapinidagulyo karing sariliyo itang kapamintuan king burining ginu ban king dobukas ing nabangke kayo king uli na
mo rin. Balen ko ikongon, eyo pinsa painan, ding kasorelenon, nune magpakasi kan ka kaniyang kalam, bang lalong tagumpe, ikayo ikongon, kingo linaniti, balen kong tipahon, dagulyaing lugot, king puso at gawan, king makatuliran, wapin gawa kongan, at king karampotan, bang matangol kongan, balen ko, miya bielang at yu, dating karampatan, kanyang kapatadiw, at bayo ko mako, bangiti at adiw, mutiang manimuna, dalangin gawan yu, anting karagdagan, karing miya bieno, king pakiramdam yu, ing Diyos lang kulang na, king balang katao, itiyap ganap la, dakala salamat, keko lalakwan ya. Adios sing bendesyon. Lalakwan keko, ititang gapaniye, o sablang disan ko, at pibandian yuya, bukas ding bukas yu, miya beyo bekopin, kaniyang pamaminto, sino yuke kayo, lalakwan king ko alam, king bayeng gamitan, dayong daratang, mapanalangin ko, ikayo ikongan, Santa Veronica, adios kapay
kayapan. Muna po, payabot ko, kaya katamo nga ning masaplalam pong mayap ayabak ngan po kaya katamo. At ngayon po nga ba kayo iti, bibigyan ko po yung kanakong respeto ang pong pamagsimpatsya, karin pong kaya katamong kapatid, karin pong kayang pamilya. Kaya dinala na agleking karelang biye. At yung pong bagay nga iti dapat tangan pong idagulin kaya katamong lawakan yung kaya katamong
pamisip kimbagi mga palyaring kalupanan ng kakatamong kapatid. Ulim pong bisaka te bisa proseso na po ng kakatamong biye ing bagay nga iti. Dumalan ngan po kakatamo ala pong misagwan o alang dumalan king bagay nga iti. Kaya dapat tamo pong pagandahan, itamong lalong-lalo na itana pong miyaslagan king salanan ng Diyos na imbagay nga iti king pasimulang pangalalang tamo ing purpose na po ni nga pong Ginoo magobra tamo, mamayad tamo karing kaya tamong utang abang atin tamo pong biyem pong sikanan. At nino mo po kaya tamo yung tatakot king kamatayan. Itangan po, siguradong ing kamatayan, pitatakutan tayo, pero ketang sumangid na po ning banda, uling itamo po magaral tamo, as saliksikan tamo na ing kamatayan, normal yang dumalan kaya katamo. At impagnasan tamongan po, anya atyu tamo keni, uling potang mirasing bagay nga iti, kanita tamo abalo na ayari tala o ayari din kaya katamong utang o dapat barayan king Ginoo. At ngayon pong abakay ti kapatid ko po ang pong pengari na ing kamatayan po metong yang bagay na naman king miyayaliwang kaparalanan ing kamatayan iti po yung kadwang biye kaya katamong melalang. At itangan po tayo tatalnan ing kaya katamong biye. Mabibiye tamo at supuking wananang gamat makasalali ing malati tamong biye. Tatalnanangan po ning Diyos kaya katamo yan. At ala pong pasubali, makasulat po king Tao Roma 14:7-9. 11 tayo po. Ano po, sapagkat ang sino man sa atin ay hindi nabubuhay sa kanyang sarili, at sino man ay hindi namamatay sa kanyang sarili. So, yung kakatamo pong biye, atsyungan king Diyos, tamo balo, uling yung kamatayan po, bukod mo yung Diyos, na po, na po pe balo, maging karing kayo pong alagad. Maging ding banal at itipak kakatamo, balo ng ing tao, at yun po king bagay critical, pero na pa mo rin na itakda nung kapilan niya mati. Kaya ita po dapat tamong magsadya, dapat siyang palaging preparo, hanapin ding banal, dapat kayong maglami king balang saglit ng pong pinandit, uling yung mapanako, apin po yung aglianti kanini, tayo po balo nung kapilan niya datang, nung king Tonaldo, Kabingyan o king Kayabakan. Kaya ana mo rin po katataw yan kaya king sa kadwang Timoteo 4:6. Kadwang Timoteo 4:6, 8. Ano po uling ako midaw na ako at ing panahon na ning kakong panlako miras na. May kilaban ko king mayap pamakilaban ayari ko yung kakong paki, iningat ko yung kasalpantayanan. Kaya lawin niya po yung kakatamong kapatid gani pungotyo, madibatan na ngeni, makasadyane ka ko yung korona ning katuliran, at inginu ing banal aukum ibiene kanako king aldo ay ita at emu kanako nung karing hanggang malugod king pangaltok na. Kaya yung kapatid tamo, ayari no po din kayang obra at misad sadya karing obrang parapat na ning Diyos kaya asabi tamong mission accomplished. Kaya
abanggit na ni itang kakatamong kapatid, kita pong San Juan na 17, itang panalangin ng Kristo ka rin kaya nga lagad, kita pong 17:24, anong ka rin, makasabi ka rin na anang Yeso Kristo, king igpa, na igpabori ko rin hanggang binye mo kanako, akayabi ako lang nung nuko ka rin. Kaya makanyan ngan po yung pag nasanta mo niya, tsuta mo kini, na agawa tala, ayari tala, ding obrang dapat tamong bayaran, bang datanging panahon nung nuya ka rin, maging karintangan po. At dumaki ako po, king kaya katamong tema, yapin po yung kasal. Kasal sa tao, po. At last week po, kasal sa Diyos, ngayon po, kasal sa tao. Yung kasal po, king tao, metong niya pong bagay dapat nang pakaisipan ang pong desisyonan ng metong tao. Uling gusto ka nung may kisawa ko, may kikasal na ka, naman kabud na siyang mapali kay bat inapsamis tung may pali ka po makanyan. Gustong liban may bagay nga iti, sagrado po uling hanggang mabibiyak ka, yan po, kamatayan mo, ing makapakawani karingadwang yasawa. At ing tema tamo po kasal. Kaya ni pong 19:6, ding piyabe na ning Diyos, pwedeng ikawani ning tao. So, bind la po. Alang pwedeng mangawani karela nung mo yung kamatayan, pero makasad mo rin kitang kambrother na till death do us part na. Hanggang pumuring kayang kamatayan, miyabela. Makanyan po. Nano ya po wari yung kasal? Kaya yung kasal po, atin niya pong kabaldugan ay antikaniti. Kasala na. Kasal ay isang katangiang kasunduan ng isang permanenteng pagsasama na po. Ng isang lalaki at isang babae na ginagawa alinsunod sa itinakda ng batas para sa pagtatag ng conjugal at pampamilya. Ito ay pundasyon ng pamilya at ito ay isang institusyon sosyal na hindi dapat ipawalang bisa. Ang kalikasan, kahiitnatnan at ang mga kaganapan nito ay itinakda ng batas at ang kasunduang ito ay hindi basta-basta mapapawalang bisa. Linya po yung kasal. Kaya katamo po ating annulment. Pero alang annulment siya mo po. Pero na po kasakit yung proseso uling kailangan dakal ka po i-apply mo po ito, dakal ka kailangan supporting documents para patunayan na ikaala ka pong kakayahan na maging padre de pamilya o nung lalaki ka. Nung naman babae ka, ala kang kakayahan maging ilaw ng taanan na po. Kaya, kaya pong, kaya kasal po, itamongan na, lalong-lalo na po, itamong atin na po king biye talasawa. Pota pong kasal kayo, atin lang bibiye sing-sing. Then kakasalini po ay experience tangan. Atin lang bibiye aras. Atin lang pong, atin yang bibiye Biblia. Atin langan pong kabaldugan, detang bagay nga reta, at buri ko pong basan tunggal-tunggal kaya kayo nung nanola po detang kabaldugan daw. At kaya ni pong pota pong kasal ring miyasawa, atin pong singsing. Ang singsing na ito ay panlabas at physical na simbolo ng isang espiritual at panloob na pagbubuklod ng dalawang pusong nangangakong tapat na magmamahala. Ito ay gawa sa ginto, sumisimbolo ng kadalisayan na dapat maghari sa inyong pagsasama. Ito ay bilog nagpapaiwatig na ang pag-ibig ninyo sa bawat isa
at sa Diyos ay dapat walang katapusan. So ita pong sumisimbolo ya po yung singsing na itang kaya kayong pamikakalugod dalaya pong katapusan. Atin naman pong masasabi na belo itang belo itang po belo ang po itang kordon, tantali. Ita pong tali nga ita magsimbolo ya po diya kanong letting yamo yung diyan sinula diyan mo kanong panali yu kaya kayong may asawa nung pi igutan man mapatad ana po yung belo ay sagisag ng pagiging isa ng dalawa sa pagbubuo ng isang pamilya. Inilalarawan din nito na bukal sa loob na pagpapasok ng babae sa kanyang asawang lalaki sapagkat siya ang ulo ng kanilang bubuhing pamilya. At itapong kordon, ang kordon ay sagisag ng isang relasyong walang patid. Tulad ng isang matibay na kordon na hindi mapapatid, ito ang simbolo ng inyong pangakong magmamahalan magpakailan paman bilang mag-asawa. At atin naman po Kenny na itang aras itang aras ingang kapanintuna na po ning lalaki ibiyenangan king babae ang mamahala ing babae. Ana po ang aras ay simbolo ng pagpapalang nagmumula sa ating Diyos. Ito ay bibigay ng lalaki sa babae bilang isang pangako na ang lahat ng kanyang ari-arian at tinatangkilik ay magiging pag-aari nilang dalawa. Ito rin ay isang pangako na mula sa araw na ito, ang lalaki na ang tatangkilik sa babae. So, itanganggang po kapanintunan ng lalaki, intriganangan po king asawang babae. At naman pong Biblia, yung Biblia po, yaben po itang po, ang Biblia ay isang salita ng Diyos. Tatanggapin ninyo ang kaloob na ito bilang patibay at matatag na pundasyon na inyong pagsasama. Nawa ito ay maging ilaw sa inyong taanan, bukal na kalakasan at pag-asa, gabay sa buhay at sandigan ninyong pagmamahalan. Lenyongan po ita atingan pong kabaldugan. At ken mo rin pong Biblia makasulat na yung lalaki ang pong babae metong nalamo. Makasulat siya po keniking Colosas 3 Primerong Korinto 7:3-4 basan tayo po. Ayun po, kaya ni Kim Primerong Korinto 3:4. Ibiyan na saning lalaki king kayang asawa ing karampatan kaya at makanyan mo naman ing babae king kayang asawa. Vice versa po, nung nanoy ita, makanyan niya naman po yung babae. At kaya ni pong tao Kolosas 3:19. Ini po kanyang asawang lalaki, Asawang lalaki, luguran nyo din kekong asawa at eko sa maging mapait laban karela. So, minsan din lalaki, atin lalaki nga dintang nyo, kay ba naging, may ba yakelwal, datang nyo, alangulang, pagdakanin kaldera. Ita mo, eko gagawang mapait laban karela. Itang etaya susukala na loob, at eta gagawang edaburi. Makanyan po yung makasulat kayong Biblia. At kaya pong tao Epeso 5:22-25. Ano po karing asawang babae? Asawang babae, pasakop kayo karing kekong tuni asawa antimo king Ginoo. At niya pong babanggitan ng Biblia kening 22 na tuni asawa marahil siguro anya sabi ng tuni asawa uling bato-bato sa langit makasulit siya po kayong Biblia ni pota ating babae kasi asawang babae
balik metong kenta 22. Asawang babae, pasakop kayo karing kaya kong tunay asawa, ano, at antimoking ginawa na. Pot ating asawang babae na ela pasakop karelang atin lapang etune luluguran ana uding ana tunay asawa yana. Dapat mo karetang kaya katamong tunay asawa, reta mong kaya katamong kaya kasal, kingarapan na ng Diyos. Kaya ni pong 23. Huling ing asawang lalaki yaing buntok ning asawang babae. Antimoy Kristo yaing buntok ning iglesia. Ayamo rin ning magligtas king katawan. 24. Dapat nung makananong ing iglesia makasakop ya kang Kristo, makanyan mo naman ding asawang babae pasakop la karing karelang asawa. King kega na ganang bage. 25. Asawang lalaki, luguran nyo din kaya kong asawa nung makananong ing Kristo, liguran na ing iglesia at dinaw na ing kayang sarili king uli na. Kaya, ito po, lugod dyangan na karing miyasawa. Katataw yan po, kaya taga Enesis na lelangane po ing babae, kaya pangalalang na po ning babae, kinangwaya po king tagyang, king wanan na tagyang na ning lalaki kang Adan. Bildog na yung malalama tudtud, o ba't gewana ning Diyos ita, at ot petod turane pang malalam, o ba't adyang kini mo pong gamat, pwede yang kumaot, kinin puad, pwede yang kumaot, ba't po kaya pang makasaligot kining tagyang ng wanan. Kaya ka na ako pong paintindi na magsimboloya po na ding asawang babae dapat dadalpakan karapatan ding asawang lalaki. Pasakop la, king mitmong katapatan, ay ating lugod at ating takot king Diyos. At dakal po salamat, ila mo po retering ka na kung IBA pamag-aral kaya kayo at mayap pong abak kaya katamongan. Mayapayabak po sablang pengari ang pong kapatid. Condolence po karing pamilyang Season, ang pong pamilyang Salunga ne po. At marahil ngayon nga dungay ni kaya biya tayo po kapatid Sai ne po. Lalawin nakatamo ulit pong parati tayang kaya biya anyang atsupaking bielaman ne po. Kaya biya tayang sasamba, mag-aral, karing aldo na rin kaya katamong sabat ne po. Kaya ngayon aldo ngayon ni, kintalwin ang aldo para medalaya kaya tangantungan ng karin balo tamo po at kapag-aralan tamo ing laman no karin niyang mumunta ne uling balo tamo ing laman muntaya po king kabun ne po at itang espiritu yay muntaking Diyos. Ngayon nga dungay ni, marahil kaya biya tayo po yung kapudadasay, makirandam, at matutulay ang akakit nakatamong kaya biya tayong sasambong pong pupuri king Diyos. Waling bara. Balo tamo po, sabi na rin, balala espiritu, niya po, yung kakatamong kapatid, may kagagawa niya po, karing kayong obra, niya po. May kayari karing kayong obra. Nyapin, itamo pong tsungeni, sabi natin ni katamong kapatid, ilang ganakan tamo rin katamong kasarilinan ne po. Anyapi rin pangayang pamilya, makaswelo no po keng katamong kapatid, king pisat man itang literal kakita mo, kareng mga palyari keng mga labasaldo ne po. Normal mo ing dumalan yung tao, kaya tang bagay nga itanyapin, pasalamatan tamo itang king katamong kapatid may kayari ang obra niya po. Kanya'y katamongan at yung eni yung kailangan niyang ganakan tamo yung katamo pong aldo bukas niya po. Nung ikatamo makayari tamong obra niya po. Uling tamo po balo sabi natin yung katamong kapatid tamo balo nanong aldo ang pong nanong oras yung datang yung mapanako nga napin. Uling yung kamatayan
Eya po mamiling oras, eya mamiling aldo, ne po, kabud niya mo daratang. Anyapin, sabi dapin, di kaya katamong titibang banal, kailangan tala pong linangan, di kaya katamong spiritu, kailangan po linisan tamo, yung kaya katamo pong kasarilinan, banting upayang lalo tamo pong nung halimbawa, karetang pangako na ng Diyos, karintangan pumiras. At yung kaya katamo pong temang ini, ne po, yapin po yung kasal king tao, ne po. Kaya pong may labas sa Domingo, telakayan tayo, nung makananong lerawan dere, kaya katamong magsalita ka nito, yung kasal king Diyos, ne po. Nung ka rin lerawan de, kaya katamo, patse may kakasal ka king Diyos, kailangan tuki ka ketang nanuman kasakitan de, nasa na ning kaya katamong ginu, anyang iyam ilaw niyang mintaya at banong malyaring ting kasalanan tamo, iya po yung mako, ne po. Bang ding tao, itang kasalanan da, iyang akwa na nyapin, inako na bang kanita, itamo po ngayon maging karing kayang denasan, nung itaman may makahatuki, karetang kasakitan na denasan ng bang malyaring maging kaya katamong gayabnan, maging basehan, karing kaya katamo pong baminto. Anyapin, ngayon po, ngaldo ngayon ni, sabi napin yung kaya katamong kapatid, kareng delana kaya katamo tungkol kayang kasal kayang tao. Po. Sabi na king lerawan niya po kaya katamo yung kasal kayang tao. Po. Inisplikan niya ng nanuye yung kasal. Sabi na, ang pag-asawa ay isang permanenteng pasasama sa pagitan ng lalaki at babae sang-ayon sa batas ng pagpapatayo ng conjugal buhay ng may asawa. So, lerawan niya po, sabi na, yung kasal mga intwilidya mo keng lalaki ang pong babae. Niya po. At pwedeng kasaling lalaking kalupang lalaki. Niya po. Pwedeng kasaling babaeng kalupa ng babae. Nune, kailangan yung kasal lalaki ang pong babae. Niya po. At keng katamo pong panahon, keng katamong material, kakakita mo po atin niyang requirements yung katamong gagawa na kasal. Hindi po. Wata pong katamong anak, kasal la, kailangan at least edad la pong 18 anyos. Hindi po. Kaya pwedeng ikasal keng katamong gobyerno, retang below 18 years old. Hindi po. Yung patakaran na po ng katamong gobyerno, at siya kinasal niya yung babae, ne po, edad 18 hanggang 21, kailangan niya pa yung consent na ng katamong pengari. Ne po. Ka makakasal, nung nakadinan pa yung tulot ng kang pengari. Ne po. Potang midad na kang 25, o ito, andyang nakamangutang, andyang manyad consent, kareng kayong pengari, pwede na kayong kasal, andyang kayong maduwa. Po, ito po yung patakarana ng katamong gobyerno bayang makakasal yung metong lalaki ang pong metong babae. Po. At sabi na naman, ng katamo pong kapatid, binasa niya naman. Po. Yung numakananong kanita, po, lelanganing tao, po, lelangani yadan. Anyang lelangani po yadan, igit na malungkot siya. Po. Sabi na, lalangan tayo, di na tayo, ikit na kailangan may katin niya pong kayabi. Ne po. Iyadan. Kaya tang kanyang lalangan iyadan. Sabi na po ning makasulat, kaya tang enesis, basan tayo po, numakanano ng dininan kayabi iyadan. Kaya yung lalaki ng Diyos. Sabi na po kaya tang Genesis 2:21, ang gaya pong 24. Basan tayo po. Delanan niya po ng kaya kapatid dito. Ulitan kaya po. At ang ginong Diyos, bildog ning malala matutut king tao, at metutudya. Kanita kinanwayang metong karing kayang tadyang, at binila ing lamana king lugal na. 22. At ing tadyang aking wana king ginong Diyos king lalaki,
kewaneng metong nga babae, at delane king lalaki. 23. At sinabi ning lalaki, itingeni ing butol ning butol ko, at laman ning laman ko, iti mi palagwayan niyang babae, uling mayakwaya king lalaki. 24. King wali na niti, lakwane ning lalaki tatana at induna, at makyabe king asawa na, at maging metong lang laman. So sabihan na po Biblia, nung nakarin, ing babae may akwaya po king tagyang na ning lalaki, kaya pong kanan, kaya pong wanan, niya po, king wanan, na nakarin, banting upayang sabi natin ng kapatid, ene obat ene po king waking gamat, niya po. Kasi po sabi na po talang palasana niya po. Pota tumbukani, ne po. Pota panumbukani, ne po. Sabi na otene king waking bitis, ne po. Sabi na pota kanu si pamaldakani o kaya dalpakani katuliran. Otene king waking buntok, pota kanu lamangani, ne po. Parati nang pipiraitnan. So king wane king wanan at adyang naning lalaki banting upayang iya puing maging kayabe ng kayat maging metong nalamo ne po. So yung sasabyanan ng Biblia kaya katamu, anyapin ing babae may lalangya at maging kayabe ning lalaki. At ang timurin ne po, at inyang sasabyan kay ni king nung nano ing gawa na ning asawang lalaki ne po. Sabi na kining Mateo, sabi na po kining Mateo, binasa niya po 19:5 hanggang 6 ne po. At sinabi na, king uli na niting sangkan, lapwan mo ding lalaki, ding igpana at induna ne po. At makyabi king asawa na at ding adwa, maging metong lang laman. So, inggawa na po ning lalaki, ne po, lakwano rin kayang pengari, ne po, at makyabe king babae. Sayes, inyano eno adwa nga na nung metong nalamu king laman, ne po. So, huling pong, ing babae, king wane, king tagyang na ning lalaki, anyapi, sabi na ning Biblia, inya eno adwa, ne po, nung metong nalamu king laman. Uli na niti, ding piyabi, na pisan metong ning Dios eno dapat pikawan niya ning tao. So, sabi na ning makasulat, kailangan eno pala dapat pikawan niya ning tao, ding piyabe na ning Dios, uling babawal na ning Dios. Pero ngayon akakita mo po kay ngalawang bansa atin tang ausandang divorce, ne po potang eno may kasundo, ne po agad lang may pag-divorce. Kaya ning katamo naman, huli nga lang divorce, ausandang annulment, ne po, ita naman makabayang proseso mo rin. Nung ikadakala pera, ne po, masakit siyang naman, malambat siya naman proseso ing annulment, bakong bikawani. Pero sabi na, itamong talapanwala king Diyos, talapanwala king apong Ginoo. Dapat, sabi niya, nano dapat pikawan niya ning tao, patse piyabe no ning Diyos. Huling pong metong iyang kautusan sasabihan na king katamu ning Diyos. Sabi na po rin kining Efeso, ne po, 5:25. Sabi na po, asawang lalaki, ano po yung gawa ng lalaki? Asawang lalaki, luguran nyo ding keko ng asawa. Ne po, sabi na karing lalaki, kailangan ding karelang asawa, luguran dalo. Ne pa, nung makananong Kristo, liguran ni Iglesia, at dinaw na yung kayang sarili king ulina. Ne po. So, yutos na po ng Diyos, kailangan ding asawang lalaki, luguran nyo ding keko ng asawang babae, uling iti po ing gewana ning Diyos, ne po, liguran ning Iglesia, at dinaw na po yung kayang sarili, banting upayang king ulina ning kikatamo po kasalanan. At pasibayo kani pong 30. Sabi na po ken 33 pala, 33. 5:33.
Makanyan man, dikil naman ke kayo. Luguran ne ing balang lalaki, ing tunay ng asawa, antimoy ing kayang sarili. Nepo, sasabihan na kini, nung makanano may kaluguran ing kayang sarili, kailangan makanyan mo naman ing lugod mo, king kayang asawang babae. Nepo. At ing babae, tumakot siya king kayang asawa. O kailangan pala ing babae, uling kaluguranin ing lalaki, ing kayang asawang babae, kailangan ing asawang babae, kailangan niya man tumakot king kayang asawa. Aluway kita pong literal na pamanakot, kailangan itang takot, ipagkalub na itang ating lugod. Niya po. At ang timurin, niya po, nanong katungkulan dareng babay, niya po, king karelang asawa. Sabi na po kini king Primerong Pedro, Kapitulo 3, versikulo 1. Sabi na po kini, makanyan man, gusto ya? Primerong Pedro 3:1. Ini po, sabi na, makanyan mo naman, ikayong asawang babae, pasakop kayo karing tunay yung asawa. Ne po. So, ano yung obligasyon da naman ding babae? Kailangan kanu pasakop la naman karing asawa, karelang tunay yung asawa. Bang nung ing ninuman, maminto king amanu, mayakwalang alang amanu, king pamamilatanan ning kasal daring karelang asawa. So, kailangan, ne po, ikayong asawang babae, kailangan pasakop kayo naman kareng kayong asawang lalaki. Ne po. Kaya ni namang 33, sasabihan na po. Kapitulo, versikulo 33. Ay, ano yan pa? 3. Ay, 3 siya pala, 3. Okay, 3. At ing karelang, Pedro ya pa? 3:7 pala. 7. Yan. Makanyan mo naman, ikaw kita naman lalaki. Makanyan mo naman, ikaw asawang lalaki, manuknangan kong abera din kong asawa, makayagpang king beluan. Di nanyong puri ing babay anti mong matbud alulanan, pablasang ilaman kakametong lang talapagmana king kalam ning biye, bang king kawakasan ing kong panalangin mayambangan. So sabihan na po ning ebanghelyo katamu, makanyan mo naman ikatamong lalaki, banting upayang lalo tamo pong mipagkalubanan, ne po, king kalam na ning Diyos, bang itamo yung tagapagmana, sabi na kailangan itamong lalaki, di nantala naman, ne po, kailangan panaklangan tamong kaya bedareng babaying, ating lugod, ne po, ating pakamal, ating tiwala, banting upayang ing makanyan tamong magmana, ne po, kareng kalam mabibiyena ning Diyos kay katamo. At ang timurin kaya ni pong Primerong Korinto, okay, ni pang Colosas 3:18. Sabi na po, pasibayo, sabi na, sabihan na naman kini, ne po, asawang babae, pasakop ko karing kaya kong asawa, anti mo ing karampatan king Gino, ne po. King 19. Makanyan mo naman, ing asawang lalaki, lugurin yung kaya kong asawa, at eko sana maging mapait laban karela, ne po. Ito po din ikitala, may basa king ebanghelyo nung nanong po yung katungkulan na ning babae, ang pong lalaki, po tapong atsuno king biet talasawa, ne po. Potang pisan metong dana ing lugod, ne po. At kini pong Tao Korinto, Primerong Tao Korinto 7:3. Ini po, lerawan niya naman yung katamong kapatid, nung nanoy yung obligasyon tamo, ne po, italalaki.
Ibiyena saning lalaking kayang asawa, ing karampatan kayo. Ne po. Sabi na po, ibiyeta mo itang lalaki, ing karampatan, biyeta mo king kikatamong asawang babae. At makanyan mo naman ing babae king kayang asawa. So, kailangan po itang karapatan dapat tamong biyeta mo itang lalaki kareng babae. Ne po. At makanyan mo naman, retang karampatan, malyaring ibiyena naman ng babae, ne po. Nano pong karampatan na dapat tamong pagkalog? Nung halimbawa po, itamong lalaki, magobrata mo, kailangan retang kaya katamong sweldo, ne po, retang penakitan tamo, kailangan tayo lang interga kaya katamong asawang babae, ne po. So, metong niya pala rin kaya katamong karampatanan ng babae para ibiyeta mo. At itamo naman pala, nano naman karampatan na ibiyena ng babae kaya katamo na dapat ng sukli. So, kailangan, nung halimbawa, di natangyang mapagaling kaya kang asawang lalaki, kayong babae, anong gawa no? So, kailangan servisyon me, ne? Nung kailangan meng pakanan meng manyaman, ne? Pagluto meng manyaman. Bangka nito, ganado yung pasibayong manintunan, ne po. So, iya po yung karampatan ang malyaring pagkalubtamo kareng asawang babayan pong lalaki. At kini namang 5. O ini, ano po? Eko mi pamirayit. Ano, ing metong at metong ke kayo. Nung emo king pikasunduan king misa na panawon, bang mipuklading sarili yo king panalangin, at mibalik kayong miyabi ni miyuman, bana kong etuksuan satanas king uli na ning kong kapangawatan. So sasabihan na kaya katamo, po, kailangan uling may asawa na kayo, nako mi pamirayit, po, nako mi paglaram, po. Pota, sabi na ning asawang lalaki, nung may nintunan niya po, at niyang sweldo, selikot noking kayang asawa, sabi na layang sweldo, po. So, betong yan namang kapamirat na nito, po. Ngayon, tatalaga na pala, ketang kayang buringgawan na pansarili, ne po. Makanya mo naman yung babae, kailangan, nung naman yung gagawa na king pibale-bale, kailangan sasabihan na naman kayong lalaki. Nebang kanito, sabi na ng Ebanghelyo, malawot na kayong, malawot kayong matukso, ne po. Malawot na kong tuksuan satanas, potang eko mi pamirait, ne po. Kasi po ito, matuksuing lalaki, ne po. Pablasang uling alaneng makaing serbisyo yung babae, ne po. Baka matuksuyo, ne po. Kanyan mo naman yung babae, nung nililingapan ng lalaki, ne po. Intukso sabi na ng Ebanghelyo, ne po, baka satanas datang niya po, ne po, at tuksuhan na kayo. Baka metong yung maging dalanan ng kayong pamiyabi, ang gagetang mikawani kayo. Ne po. At pantawli po, kiniking Hebreos 13, nano po ing dapat nang gawan ding isawa. Ne po. Sabi na po kining Hebreos 13:4. Ana po, may puri sana ing pamikyasawa karing sabla, ne po. At yasa mi kakadungis ing pagkeran, ne po. Uling ding paliwas at ding makipangalugod ing Diyos at tula nila. So sasabihan na po kini, ne po, kailangan maging mipuri sana ing pamikyasawa karing sabla. Itamo, kailangan tamo kanu mika ting dungis, ne po. Lalo na king pagkeran tamo, kailangan po tang matutud tamo, pisabihan tamo nung nalulumaretang problema, ne po, kayong pamiyabe, kailangan pisabihan nyo lang nung nanoy kayong gawan, ne po, at uling ding paliwas at ding makipangalugod, nano pong burin sabihan, retang gagawang, reta pong kokorba, ne po, sasabihan na ng Biblia, retang lalawe number 2, pong number 3. Ne po. Sabi na, ing Diyos at tula nala. So ito po yung dapat ng
gawan ning tao, ne bang aywasan na ing sasabyanan ning Biblia kay katamu bang tingupayang lalo tamong agawa, bang kanita tamo mapirait, ampong tamo matukso, bang tingupayang lalo tamong makagawa karing tungkulan tamo. At pasibay po maya pa oras at dakal pong salamat kay Kongan. Yang muna po yabot ko yung may poras ng Diyos. Kadwa kayong pengarki yung pong kapatid. Tutupad mamin to yung burining nga po gino. At condolence po yung kay katamong kapatid. Yung talaga pong makanyan po at ang dinanakang pagsubok ng Diyos. Yan ang naman pakargaitang yung mga karga. Mupin, mumuna laki katam. Ninungan man po kay katam, lakwan tayong yatong ini maswelo, yapin po at maswelo kayo kung laman, naayari no rin kayang obra. Sana itamong may lakwan pagkapilitan tamong nung dating ngaldo, makanyang tala namang ayari rin kay katang obra. Yang halos po gisanda na yung buri kong sabihan din ng katamong kapatid. Yang siguro po kaya katamong espertista, uling maganakala rin espertista, malawot siya po sigurong malyaring makasulat binasara kaya katamong. Ano po? Yang para po kanako yung sabi ko namo, yung pramsasan metong pamikakalugod, gawa ka rin kaya katangtungkulan yung burilan ng Diyos, iya pong tamo kalingwan. Bang kanita nung dating ngaldo, makanyantalang ngayari rin kaya katang obra. Kulim pong kaya tang kadwambye, sigurado may kitikit tamo ka rin. Totoo po, kaya katamo, potang may tining tao, wala nang balo, ara. Ali po, yung kaya katamong espiritu at inyang balo, yan naman po mati. Anyapin po yung pakikuanan tamo, misasan metong tamo, misasaglulo, na rin kaya katamong obra, makanyang talang pagkapilitan na ayari, bangkan tanong dating ngaldo, makanyang tamo nung maswelo, nung nukar na rin kaya katamong minunang pengaryang po ang kapatid, minunang kaya katamo, nung dating ngaldo, makanyang tang mikitikit king babo. Niya po, pasibay po, abot king may poras kaya kayo, dakal pong dakal salamat. Dakal po nga dakala salamat karening kaya katamong meging tagapagsalita malyaring memye kapag-aralan at may malita ka ring maya pabalita na ning kaya katamong Gino. Muna king kaya katamong malugod a Diyos, yaing kaya katamong igpa at yaing kaya katamong tagapagligtas. Happy Father's Day po. Ne, advance po, nung pangin. Ne, no, nung mayari belated naman. Ne, sabi napin, ana po ning banal ay espiritu, mabiyasa ko sa iko nga nana, king makatuliran ampong karampatan, papunta king Diyos, lugod at kabiasnan. Ne po, iya po yung tuturuda kay katamo, ding banal, at ning katuruanan ning kikatang kasalpantayanan, metong karing kayang lema. Ampong doktrina na, papunta king Diyos, lugod at kabiasnan, ating ngalang dapat amaya pa na alayang kaligtasan. Dapat ing kikatamong malugod at Diyos, ne po king simula, lelangane po ing yatu, lelangana la ring sablang akakitamo, makayatsu. Dapat ketang kayang pamagpainawa, ne po, ing tao lelangane, pigisipane. E po king kisap mata, dintang niya ing tao. Dapat uling ing tao kalarawan niyang pong kawangis ning Gino. Ing Diyos belang kasne po king gabun. Ne po. At kaibat na po nita, lebulane po, mika atin niyang
biye. Ne po, yapin po yan ngaw santamo kaladwang mabiye. Dapat, miglalang niya po yung kikatamong ginong Diyos sa tingaldo ang pombeng. Makanyan mo naman king tao, ating mo naman pong datanging oras kikatam, kaya kamalayan. Anti mo po kayang bili na ning kikatang kapatad. Ne po. Ing kikatamong kapatad, kingaldo napun, masala ingaldo kaya. Mego brayat may mintu karing burina ning kikatamong ginu. Metong yan naman pong talasambayan. Metong yang makipag-aral mo naman. Dapat king tao etamo po aywasan na datang kikatamo ing metong nung iya po makaintinding tao pitakutan ng datang kaya ing kamatayan. Dapat ing kikatamong ginong Diyos, bukod ing sabla pe pamalene, dapat ing kamatayan etaya balong datang kikatam. Sabi na, ing mintaking marangle, ene muli, ing minukyat king bumbungan, ene tumipa, emitipa. Nano po yung beri ng sabyan kanita, uling etamo balu, nung nanuya oras datang, ing metong apitatakutan na ning tao. Nya sabi ko pong pitatakutan na ning tao nung minsan ning kamatayan. Pota pong alata mo king katuruan ng pong kapag sadyan ng tiganiti. Ing tao tatakot siya pong mate. Ne po. Pero kaya katamo pong atsuna, nung minsan asa sadya tayo ing sarili ngay ni. Nano mo, nung minsan magpusong niya yung tao, nano nga gawa ko po ang datang ing oras. Yan ako man makatutula na pong sumabi. Tutupong tutong, etamo makatutul kayang burina ning kikatamong igpa. Etamo po makatutul. Nung nanuya po yung tinakdana kikatamo ning Diyos, mapalyariya kikatamo. Dapat nung kingaldo napon, ikitamo po king kikatamong kapatad. Nung minsan sabihan tamo, may sakit siya. Niya po, ing lerawan da rin kikatang kapatad. Pero nung minsan itang sakit ay ito, alinabas kaya, yapin po pala ing pamaglinis, pamagsurrender na ning tao king Diyos. Maging paralan nung minsan, kapamilatana nitang pigkalub na kikatamo ning Diyos. Ing tao atatanggap na king kayang sarili. Niya po, na ing kayang ginu ing sariling ini, detangan ega na ganang gewana, detangan gewanang mayap mampong mayap ning tao, susurrender nangan po king ginu. Bakit? Ing tao manyawad ya po ketang sabyan tamong Diyos ko patawaran mo. Nung nanuman ingagawa ko, nung nanuman ingikityu king napon. Ngeni makisabi ya po ing tao. Karin po nung minsan pipino ya ing taong iti, ne po. Kalupa na king kikatamong kapatad, ne po, na sasabyan da ring banal na ring obra na mayari la. So, ya po ing metong arikwerdo abinyan na kikatamo ning Diyos, ne po. Malugod siya kaya katamo yung Diyos, diri na nakatamong panahon, diri na nakatamong oras, banggawan ampong kilalanan, ing kayang upaya, bang panyatang naningaldo nga na nung nuko ka rin, at syula ka rin detang malugod kaya. Ne po. Anya, dapat tamong pag-isipan, nung minsan sasabihan da rin ngaliwa, etamo dapat lulungkot, ana, ne po. Etamo lulungkot nung ingkikatamong kapatad, miras man ing kaniting bagay. Dapat ing meto nga tao ena po, alingad, nung minsan itang gagawa na ning metong akapatad ya po'y nga gaganakara. Uli pong balutam, pangtikpantaya po, o yatagtaya king pusad na ning gabuning kikatamong kapatad.
kapilan man po yata ni akit. Iya po nung minsan, ing maglarawan kay katam, ang poretang gagawa na kay katam. Ne po, nung iti, iya po miras kay katam, pasalamatan tayo po ing kapatad. Ne po, o ing kay katamong ginu, nung nukarin pagkalub na, ing kayang pangako kay katam, nang nukarin niya at yutamo ka rin. Ne po, anya sana po itamongan sa blang mikakapatad, anong makananong tiro na, kaya katamo ning ginu, nung makanano talang gawan, din kaya katamong maging obligasyon. Ene po magliliing tao, nung nanuing dapat ng gawan. Uli pong simula pa mo po, te pakilala na nakikatamo, nung nano laring dapat ng gawan, ning metong makapasakop king kikatamong gino. Dapat po nga ning aldong ini atin tamong tema, atin tamong pong pag-aralan. Sinabi da naman po ding kapatid, ding pamag-aral kay katam. Dapat ne po ing tema kasal king tao. Ene man po kabud ding tao ne nung alang mamuong lugod, nung alang mamuong pamikasundo, eya po mabuoy ng tikaniting kasal. Ne po. Uling, ing kakatamong ginong Diyos siya mo rin. Ing mitutulid nung nukarin tamo miras. Nung nino ing kakatamong pilinan. Dapat ing tao, malino po ing Biblia sa Sabiana, pota pong makikasalya ing meto nga tao, ding kayang pengari lakwanala. Dapat, king malagwang panahon, lugurane ing kayang kasuyo, lugurane ing kayang kesal, uling niya po ing yutos na kay katamo ning Diyos. Uling potang mikasalla ding nga dua, king panglalawe na ning kay katamong ginong Diyos, metong nalamo po. Ding nga dua katao maging metong nalam. King lawe na ning kay katamong ginong. Uli pong dening nga duwang nga reni piyabe na lang. King lugod, king ating respeto. Dapat nung minsan karing aliwang tao, malawot king kapkuturuan ng tikaniti, nang minsan ing kasal po atin mo namang nepo. Nang minsan mirarasya mo rin ketang eda apa mi kaintindi. Pota pong makoya ing lugod karela. Potang makoya ing guide na po ning kikatamong ginong Diyos. Nang minsan po ring aliwa. Ne. Agagawari po itang antikaniting bagay. Dapat kikatamong makapalubang pong makayat sumagar. Sabi napin, bayo megawan nga na isipan meng miya masamas. Uling yung pangako ngay ni, yung kontrata ngay ni, yung sabi na, yung kamatayan niya mo bukod, yung makapikawani. Kalupa na ngayon pinandit. So, pota pong yung metong dingadwang areni, at suya po yung metong alugod, makabuula pong metong pamilya. Datang puitang mikatin lang anak de nga dua dakala. Mikatin lang pamilya. Kailangan din nga duwang may kametong areni nung nanoing tiro na karela ning Diyos maging karetang saling laida ya mo rin ning ituro doa. Kalupa na mo po ngening oras sa ini. Ingki katamong kapatad may kasupling yan. Nano po yung tiro na ning kapatad kitang mayap amalyaring gawa na ning kayang anak. Akalupa na ngeni ametong lang ang mga sipag kayana ka na ning kikatamong kasal pantayana. E po maswelo yung balang metong kikatamo nung dating kikatamong meging supling apig kalub na kikatamo ning Diyos apeni bala na. Kaya betalang magobro king antikaniting kabagayan.
So mapalad tamo po itamong atyu amiturwana na kingantikaniting pamagaran. Ne po. Anya ing kikatamo pong kailangan ang marapat ng gawan ng metong atalasal pantaya. Ne po. Ing pamagrespeto. Ne? Iya po yung number 1 ken. Potang atsuya yung respeto, atsuya yung lugod. Ne po. Ing sablang bage, maging mayanya karing adwa katao. Karing miyasaw. Ne, kailangan po, sabi na, pasakop tam nung nino ing balyaring manakupan kaya katam. Ne po. Anya, kailangan po maging tapatangan. Mingat ba? Lalaki, babae, maging tapatam po. Pota pong may kasaltana. Anyari ni pong kaya katamong kapatid, kayanakan. Sa masandang mamili. Pota pong may kasal na kayo. O antimong, tamong antimong literal. Ala na pong malago. Ang pong seksi nung aliwana mo po yung kaya kayong kasuyo. Anya, pakasamasan niya po. Ala na pong malugo, ang pong seksi nung aliwana mo po itang kaya kasal yun. Yan po. Ang gapukeng tumwata mo, ya pamurin ng malago king kaya katamong panimanman. Ya pamurin po yung seksi king kaya katamong panimanman. Anya po, ing lugod na ning meto nga tao, ya po kumupas karing adwa. Lalo na nung ing kaya katamong ginong Diyos, ya po yung mamilatan kaya katamong. Nya sana po kaluguran na kapatid, karing pa mag-aral areni, dening miya diwa kaya katamong, malyaring maging kaya katamong la pong guyabnan. Po, lalo na po itamong mag-aral. So ngayon po, ing kaya katamong pamanyamba, miras po yung oras, at antimurin ka rin kaya katamong kapatid, king tutuki pong Domingo, den kaya katamong pong tagapagsalita. Po, sabihan tano po ngayon ng aldo ngayon. Brother Angel Criapo, po Brother Rod Gomez po, nung atsuya yan. Den pong mag-duty at intamo pong kapatid o pengaring atsuking ampunan atin niya pong duty. Po. At kay bat po, pag naka, kareng kaya katamong kapatid, kaya pong tutuking Domingo, anibersaryo po king lahumnidad kaya taking Malabon, Metro Manila. Reni po kaya katamong kapatid choir or den kaya katamong kayanakan. Tatampo kanita, mapilan. Po. Dito pong representative tampo ka rin. Opo, siguro, kaya katamong busy ang atyo kanita. Kaya tamong po pwedeng tuking adwa, wala pong magmantiniketi. So, po, iya po yung kaya katamong, at pota pong Aldo, pota pong Batmegtu. Po, yung kaya katamong kapatid, siguro po balo yun na, yatad tayo po kitang nukar niya, yatad, po, yung kaya katamong kapatid, ngayon atad tayo po po tang alas 2 na ninggat panapon. Dakal pong dakal, salamat kaya kayo.
malugoda kay kaming ikpa, dakal pong dakala salamat nganing pinandit. Anong makanano pong ikeng sablang anak mo, ing makanyan mo kay pong pet na bayan, manibat king umpisana ning kay kaming tipunan, ang gaking mayariya, ing payapala ring balang metong kay kami. Ginopig kalubmula ring kabiyasnan, ampong turu kay kaming anak mo, tulutan mong Diyos ko reting amano, adindami makanyan lapung mitarak, karing dulang daring kekeng puso, amalyaring ilapong gawan mi, karing kekeng pamanglakad, karing aldo bukas. Ginongening pinanditay ti, ing pasalamatan da ka, anong makananong miras kengang payapa, ingating kepong sikanan, Ginoo ngening mikakawani kami ikepong sablang anak mo nung makanano pong miras kaming kapayapan kingkekang tabernakulong iti makanyan mo naman po atang magsikubli kami kapayapan kengan ing makanyan kepong lalong maygit makagawa ka rin kekeng banal katungkulan keka Ginoo dakal pong salamat ngening pinandit anong makananong ikepong sablang anak mo ing makanyan ke pong mikagawa karing kekeng katungkulan keka. Makanyan mo naman ginong Diyos, manyawad kami keka, makaukol king kekeng kapatad. Apotang yatad biya king kayang puntalan o ketang kayang antungan ginong Diyos. Ipagkalubme po ing malwala sa panahon kaya kami ginong Diyos payapa kengan. Ay tadmiya pong payapa nung nukarin miya idala ng kayang bangkala. Diyos ko, ding balang metong ke kami, patnubayan mo kami. Maging king dalan, Diyos ko, ilaut mo kami king nanumang piligro. Diyos ko, iapuing ke keng awad ke ka, ingay atad miyang kapayapan, ing ke keng kapatad. Lalam na puning ke kang banala subebe, nung waman po dinanas karing kekeng kapatad, ingan tikaniting pagsubok, dapat kinong Diyos sing makanyan lang, lalong maygit, may kapagtibe king karelang sarili. Lalong maygit king karelang kasalpantayanan. Diyos ko, ing makanyan mo pang lalong maygit pagkalubanan sipagan. Ginoring bagay areti, emila tawaran keka, emila tutulan ding bagay miras, nunayin kekang banalasaw, piya po yung kekeng aligan. Dakal pong salamat ngeni pong mikakawani kami keng sabla, ginoyin ke kaming kapurian kekaya po yung ipagkalubmi. Nunayin kekang banalasubebe, yung awad mi keka, ika po yung malyaring manimuna ke kami, ampong tawli, manibat ng ngeni ang gaman king wakas. Iyan nasa po salamat. Pamisog-sap po, 4,083 lang. Sibol Tagumpay Bie is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay Bie.